Nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluma. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Oyendetsa galimoto zonyamula katundu akupitirira kunyanyala ntchito kuyambira zokambirana usiku zitalephera kufika ena mwa madandaulo amadrayiva lawa. MHRC yauza nyumba ya malamulo kuti iwunikenso lamulo lokhudza chitetezo pa intaneti chifukwa mmene lili pano lingokomera akuluakulu a boma. Bungwe la Mabrem lapempha boma kuti litsate ndondomeko posankha kampani yatsopano yotsindika ziphaso zoyendera. Chikumza masewero osewera nkhonya mdziko sanapezeke pa mndandanda watsopano wamene ankhonya akuchitira mu Africa. Tili ndi zina zambiri mukhale pomwepo. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu ati apitirira kunyanyala ntchito lero chifukwa eni galimoto sanakhale nawo pa zokambirana zomwe boma linayitanisa dzulo kuti lithane ndi mavuto omwe oyendetsa galimotowa akukumana nawo ndipo kuti akonzedwe. Wachiwiri kwa mlembi wa bungwe la oyendetsa galimoto a Francis Muntali wati kusapezeka kwa eni galimoto pa zokambiranazi kuonetseratu kuti sakulabadira mavuto awo, koma wayamikira nthumwi za boma chifukwa choonetsa chidwi cha boma kuthana ndi mavutowa. Tindi ripoti lomwe alemba Franklin Ntambalika. Lachitatu, mamembala a bungwe la Professional Drivers Association of Malawi ndi Drivers Union of Malawi ayamba kunyanyala ntchito ati pofuna kukakamiza mabwana awo kuyamba kugwiritsa ntchito malipiro atsopano omwe boma linakhazikitsa, komanso kuti boma lifulumizitse ntchito yowapangira ziphaso zoyendera mapassport. Kutsatira izi, boma linayitanitsa zokambirana ndi mbali zokhudzidwa kuti apeze mayankho pa nkhani. Polankhula ndi Zodiac usiku wapitawo, wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa Drivers Union of Malawi a Francis Muntali anati nkhani yokhudza mapasipoti ndiyomwe akambirana ndi boma, koma yokhudza malipiro awo sinatheke chifukwa mabwana awo sanabwere. Nkhani zathu zinali ziwiri za ku immigration ndi masalari. Nkhani ya ku immigration ikuyenda bwino tikukambirana ndipo asala ipezeka, koma nkhani ya malipiro ikuvuta chifukwa chonena kuti nangasi otilemba ntchito palibe amene ali mabwana athu, ndiye boma silingatiuze zoti tipange pamene eni yake opalibe. Poyankhapo pa nkhani, mlembi wamkulu wa bungwe la ochita bizinesi za mtengatenga Transporters Association of Malawi Eliot Musa wati madandaulo okhudza mabwana ena kusapereka malipiro ovomerezeka ndi boma sakukhudza bungweli, ndipo alangiza madrayiva okhudzidwa kukumana ndi mabwana awo. Mavuto awo a madrayivers amene ali panopo kwambiri akukhudzana ndi za mapassport. Ife sitimapanga produce mapassport, amene amapanga produce mapassport ndi aboma. Ngati ena akuchita comply, vuto limene lili kwa okhawo amene sakulipirawo ndi anthu amene ndi ofunika kuwafikira. Zokambiranazi zinachitikira ku unduna wa za mtengatenga, ndipo kunabwera akuluakulu kuchoka ku unduna wa za ntchito, chitetezo cha mdziko ndi nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko lino. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lauza nyumba ya malamulo kuti iganizire zowunika lamulo lokhudza chitetezo cha anthu kunkhani pa intaneti, kunkhanza makamaka pa intaneti, ponena kuti apolisi akugwiritsa ntchito mokondera komanso mokomera akuluakulu a boma. John Pokayuni ali ndi nkhani yonse. Mbali zokhudzidwa zosiyanasiyana zakhala zikudzudzula apolisi ati pomanga anthu kamba koyankhula zakukhosi kapena kugawa uthenga pogwiritsa ntchito masamba a intaneti omwe anthu ena amaona ngati supereka chithunzi chabwino cha akuluakulu a boma. Apolisiwa amagwiritsa ntchito lamulo loona za uthenga omwe anthu amagawana pa intaneti, zomwe mbali zokhudzidwa zikuti ndikuphwanya ufulu wa anthu. Choncho bungwe la boma lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission lapempha nyumba ya malamulo kuti iwunikenso lamuloli. Komishona wa MHRC Teresa Ndanga, omwe ndi wapampando wa komiti yoona za ufulu wa anthu komanso kuti anthu akupeza uthenga mosavuta, wati apolisi amaona nkhope pogwiritsa ntchito malamulowa. Tikuona kuti mwina ndikofunika yakunena kuti liunikidwenso chifukwa limakhala ngati lili broad, ndiye pamaoneka ngati kuna kuti pamakhala kulowetsapo mmene munthu waganizira kapena mmene apolisi aganizirira. Tikuona ngati likugwiritsidwa ntchito nthawi zina molakwika kuti mwina anthu akumangidwa makamaka chifukwa chonena kuti mwina akuganizidwa kunyoza anthu amene ali kumbali ya boma. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chitetezo Salim Bagas wati achitapo kanthu pa nkhani. Lamulo limeneli likuoneka ngati kuti linadutsa
nyumba ya malamulo pamene mwina amene limadutsamo aphungu a nyumba ya malamulo mwina sanalimvetse kwenikweni munali zinthu zina zofuna kukonzapo mulamulo limeneli. Nde ife kwathu ngati komiti nkupanga ripoti nyumba ya malamuloli. Nyumba ya malamulo ndimene ikapange chiganizo. Anthu ambiri amadzudzula kuti lamuloli limaphwanya ufulu wa anthu woyankhula zakukhosi womwe ndi wofunika kwambiri pa ulamuliro wa demokrasi. Ndine John Paul Kayuni malo mwa Zodiac. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu yati nkofunika kuphunzitsa anthu opindula ndi ntchito za mtukula pakhomo kuti azitha kugwiritsa bwino ndalamazi ndi kutukula miyoyo yawo. Wapampando wa komiti Asavel Kafwafa wanena izi ku Ntchisi komwe komiti imadzionera momwe anthu akugwiritsira ntchito ndalamazi kuti pakhale ziganizo zabwino zoyendetsera ndondomekoyi kupita patsogolo. Ntchito yomwe inali ya zaka zisanu mchimodzi yapindulira ena komanso alipo omwe sanaphule kanthu kamba kosadziwa momwe angagwiritsire ntchito ndalamazi. Tindi ripoti lomwelemba Western Good. Wapampando wa komiti Asavel Kafwafa wana akuluakulu okhudzidwa ayamba kuganizira zophunzitsa anthu opindula ndi mtukula pakhomo kuti azitukuka komanso kufika poti azimire paokha ndi kupatsa mwayi ena. Akafwafa ati momwe zilili panopa nzachidziwikire kuti anthu ambiri sadziwa kasamalidwe ka ndalama chifukwa sizimawapindulira kupatula omwe ndalama zawo anayambira bizinesi ndipo pano angathe kudzidalira popanda ndondomekoyi. Iwo ati kutengera zomwe aona mtukula pakhomo ndi chida chabwino chothandizira anthu kuvuka mu mphawi. Motero ati ndondomeko zotere zifunika kuzika pamodzi kuti zizipindulira komanso kusintha miyoyo ya anthu ambiri. Tutaona kuti anthu ambiri apindula ndipo achita zitukuko zosiyanasiyana m'manyumba mwawo, ena agula mbuzi ndi ziweto zosiyanasiyana, ena ayamba mabizinesi okhazikika ndithu. Amenewo ndithu ndalama imene amalandira ayigwiritsa ntchito bwino kwambiri. Komabe kanalipo kagulu kena kochepa kamene kakudandaula kuti ndalama imakhala yochepa ndiye chifukwa cha kuchuluka kwa umphawi pakhomo pawo amalephera kuti mwina ayambe mabizinesi ndi zina zotero. Pomwe atereza wazilamu ati 18,000 wacha yomwe amalandira pamwezi ndi yochepa kwambiri moti nkusintha banja lawo. Aeri Davula ati 14,000 yomwe amalandira anagwiritsa ntchito kugula mbuzi, nkhumba ndi zina zomwe zikusonyeza kufunika kothandiza anthu moyenera. Ndalama imene matinkalandira imakhala yochepa kuti ndikwanitsidwe mavuto yanga zimanivura. Chaka chathachi atatilandilitsa zagala ndidagula kwa nkhumba ndipo atibwerezaso lilandilitsa nagula kwa nkhumba. Nkhumbazo zilipo 10. Ku Ntchisi ntchito yomwe imapereka ndalama ndi banki yayikulu pa dziko lonse kudzera ku National Local Government Finance Committee inayamba mchaka cha 2017 ili ndi anthu 5,842 omwe amapindula ndipo imagwiritsa ntchito 1,565,970 kwacha. Ena mwa mavuto omwe ntchito imakumana nawo ndi mikangano m'mabanja komanso anthu ena omwe amabera anthu opindula. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Boma lati ladzipereka poonetsetsa kuti mdziko lino muli bata ndi mtendere pomwe chisankho cha chaka cham'mawa chikuyandikira. Nduna za achinyamata ndi masewero auchizi mkandawire yati nthawi ya chisankho m'mbuyomu panali kusamvana komwe kunakatha kupeweka kudzera mu kulimbikitsa umodzi ndi kulolerana. Winston Kaimira ali ndi zambiri. Boma kudzera ku bungwe la Malawi Peace and Unity Commission lakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yomwe ili pansi pa UN SDG Acceleration Fund ndipo cholinga chake ndi kulimbikitsa bata ndi mtendere maboma omwe ali m'malire a dziko lino ndi maiko ena. Mu gawoli ntchitoyi akuyembekezeka kuyigwira m'boma la Nkhotakota ndipo poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi pa sukulu ya primary ya Mpondagaga m'bomali nduna ya zamasewero auchizi mkandawire omwe anayimira nduna ya zamaboma ang'ono anati ntchitoyi ndiyofunika polimbikitsa umodzi komanso bata pomwenso chisankho cha chaka chamawa chikuyandikira. Aliyense ali ndi ufulu wovota akavote malingana ndi ufulu umene ali nawo. Asakavote chifukwa chonena kuti mwina akukakamizidwa, asakavote chifukwa chonena kuti mwina akuopsezedwa. Ndiye nkhani yokhala ndi mtendere mu dziko ndi nkhani yofunika kwambiri ngakhale pa nthawi ya zisankho. Kumbali yawo Commissioner Mary Nkosi abungwe la Malawi Peace and Unity Commission anati ntchitoyi ikusonyeza kudzipereka kwa boma polimbikitsa bata ndi mtendere m'dziko lino. Ife sinabwere kudzapereka migamulo za milandu kapena kuti
kutenga ntchito ya akhoti koma ifeyo ndifongogwitsa ntchito mabungwe ena kuti kuzikhala mtendere ndi amodzi amabungwe amenewo ndi mmene takhazikitsayi. Achara Gitacho nthumwi ya UN Malawi kumambowo anati kauniuni waposachedwa apa wasonyeza kuti m'boma la Nkhotakota muli mikangano yochuluka yokhudza malo komanso ufumu zomwe zingatsetse ziwawa ndipo izi ndi zina mwa zifukwa zomwe zachititsa kuti akuluakulu atengere ntchito iyi m'boma la Nkhotakota. Winston Kaimira, Zodiac, Nkhotakota. Bungwe lolimbikitsa maphunziro maiko a Africa la Leap Africa lati ndondomeko yolimbikitsa utsogoleri pakati pa aphunzitsi wathandiza kuti asungwana azilimbikira komanso kumaliza maphunziro awo. Mkulu wa bungweli Kahinde Ayeni wati ndondomekoyi yafikira aphunzitsi 860 omwe athandiza kuphunzira 16,329 ndi uphungu maiko a Malawi, Ghana, Ethiopia, Kenya komanso Uganda. Christopher Sande ali ndi nkhani yonse. Atsikana ambiri maiko a Africa akukumanabe ndi mavuto ambiri kuti amalize maphunziro awo. Ambiri mwa atsikana awa amasira sukulu pa njira chifukwa chotenga mimba zosakonzekera komanso kukakamizidwa kulowa m'banja asanakhwime. Koma pano maiko ndi mabungwe ena kuphatikizapo a Leap Africa, Mastercard Foundation komanso Camfed Malawi akugwira ntchito molimbika pofuna kusintha zomwe zakhala zikuchitikazi. Mkulu wa Leap Africa Akendi Aini ati bungwe lawo lakhala likupereka upangiri wa utsogoleri wabwino kwa aphunzitsi a nsukulu zosiyanasiyana maiko asanu omwe ndi Malawi, Ghana, Ethiopia, Kenya komanso Uganda. Susan Silika ndi mkulu wa bungwe la Camfed Malawi. Camfed imathandizira atsikana kuti apite ndi anyamata kuti apite ku skulu kuti akachite bwino akathe kupitiriza maphunziro awo even mpaka ku skulu zawo kachenjede. Camfed ndi thandizo lochokera ku Mastercard Foundation tinalandira thandizo lochokera mu 2016 kuthandizirana kuti apite ku skulu komanso ndi mgwirizano wa bungwe lotchedwa Leap Africa anathandizira kuti atithandizire kuti sulira maphunzitsi athu amene amakhanda ana athu ku skulu kuti akathe kumawathandizira kuti angachite bwino bwanji kuti asasiye skulu. Skulu ya sekondari ya Likuni a Mere Njewa athokoza mabungwe a Leap Africa, Mastercard Foundation komanso Camfed Malawi chifukwa chowapatsa luso lonjezera loyang'anira ndi kuphunzitsa bwino atsikana. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tikumanenso posekedwa apa zikatha izi. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomwe yonse chuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso sipuka wamba. Ili mgulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. Takulandiranso tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Oyendetsa galimoto zonyamula katundu akupitirira kunyanyala ntchito zokambirana usiku zitalephera kufikira ena mwa madandaulo a madrayivala awa. MHRC yauza nyumba ya malamulo kuti iwunikenso lamulo lokhudza chilolezo pa intaneti chifukwa mmene lili pano likukomera akuluakulu a boma.
bungwe la mabrem lapempha boma kuti litsatire ndondomeko posankha kampani yatsopano yotsindikiza ziphaso zoyendera. Tipitireni ndi nkhanizi. Osewera nkhonya makamaka bungwe la boma lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission MHRC ladzudzula nthambi ya polisi kuti ikudziyikira kumbuyo komanso kunyalanyaza osachitapo kanthu pa mndandanda oti apolisi ena akuphwanya ufulu wa anthu pogwira ntchito yawo. Komishona wa bungweli Teresa Ndanga wati mchitidwewu ukusokoneza ntchito yolimbikitsa ufulu wa anthu mdziko lino. John Pokayuni ali ndi nkhani yonse. Tukupatsirani ripoti imeneyo mu nkhani zathu zotsatira. Bungwe la Malawi Civil Society Black Economic Empowerment Movement MABLEM lapempha boma kuti litsatire ndondomeko yoyenera posankha kampani yatsopano yomwe ikuyenera kuyamba kugwira ntchito yotsindika ziphaso zoyendera ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko lino. Wapampando wa bungweli Robert Mkwezalamba wati potsatira kusokonekera kwa ntchito yotsindika ziphasozi kumayambiriro a chaka chino ndikoyenera kutsatira ndondomeko posankha kampani yatsopano pogwira ntchitoyi. Dickson Chivatigondo alipoti. Bungwe la MABLEM ndi limodzi mwa mabungwe omwe anaperekapo maganizo ake zokhudza ndondomeko yopereka ziphaso zoyendera ku nthambi ya immigration. Anthu ambiri mdziko muno akhala akuvutika kupeza ziphasozi, ena kugona ku ofesi za immigration ku Lilongwe kutsatira vuto la kupereka ziphasozi. Pamene boma la Malawi lili pakalikiliki ofuna kuthana ndi vutoli, mkulu wa bungwe la MABLEM Robert Mkwezalamba wati ndikuyenera kutsata ndondomeko zoyenera komanso kuchita kafukufuku okwanira pothana ndi vutoli. Boma layamba ndondomeko inayamba pa mapeto a mwezi wa July lopeza munthu wina opereka mapassport yo. Ndiye tikuyang'ana kuti kodi zitheka kuti mwezi wa August usanathe awawa asanapite ngati ali omwewa, koma zitheka kuti kodi handover ichitike bwino ndi cholinga chonena kuti tikayamba process inayo kapena akabwera munthu wina pasakhale danga pakati pa amene akufuna passport lero ndi ena amene angafuna kukhala nayo mwezi wa mawa. Poyankhapo zokhudza nkhani, nduna yona zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu yatsindika za chidwi cha boma maka poonetsa kuti vutoli latha ku nthambi ya immigration. Mayankho anafunika mwansanga ndi chifukwa chake boma kudzera ku nthambi ya immigration sikukhala pansi kuonetsa kuti papezeke zoti zikuchitika ndi cholinga chokuti mapassport kubwezeretsedwa mapassport zikhala akupangidwa issue kuchokera ku maofesi onse ya mdziko lino a immigration. Nkhani yokhudza kupereka ziphaso zoyendera ku nthambi ya immigration idayamba kuvuta mchaka cha 2021 pomwe boma la Malawi lidathetsa mgwirizano wake ndi kampani ya Technobrain. Malo ma Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe. Kuchuluka kwa imfa zomwe zimadza kamba ka ubereki mboma la Dowa kwachititsa unduna wa zaumoyo kukhazikitsa ntchito ya magetsi odalira mphamvu ya dzuwa pa chipatala chaching'ono cha Dzole mbomalo mogwirizana ndi bungwe la We Care Solar. Wachiwiri kwa nduna mu ndunawu Halima Daud wati kuzimazima kwa magetsi kapena kusapezeka kumene kwa magetsi pa zipatala ndi vuto lomwe likusokoneza kwambiri ntchito za ubereki pofuna kuchiritsa amayi. Adauda kufotokoza. Chituko chawo chokwatopanga lonje tsiku la lero cha magetsi a solar ndi chituko chofunikira kwambiri m'dziko la Malawi. Monga mukudziwa ma health facilities athu ambiri akazimayi kamapita kochira amagwiritsa ntchito makandulo ndi nyali ya foni pomwe zinthu zosakhala bwino. Makamaka kandulo ndi yopsa kwambiri kuza kugwa pomwe dokotala akuchiritsa mzimayi kuza kuotcha zinthu kapena sokuotcha mzimayi kapena mwana amene akamabadwa. Ndi kubwera kwa magetsi a solar zitithandizira kwambiri ngati ife ngati boma. Fika zipatala zathu zambiri zomwe muli zimavuta kuti tifikiremo anthu akuvutikabe mpaka pano akamachira. Wati woni ngati boma nchoti mzimayi wina aliyense akamabereka asamafe. Ndiye kubwera kwa magetsi a solar ngati awa kuti thandizira kwambiri ife ngati boma. Fike munamva kuti ndikuwapempha kuti atithandizire kuti zipatala zathu zambiri m'Malawi muno zomwe zili madera ovuta kufikako kuti tikhale ndi magetsi ngati amenewa kuti atithandizire mzimayi akamabereka abereke zanomo bwino. Tsopano tione nkhani za masewera. Mndandanda watsopano wamene ankhonya akuchitira mu Africa palibe wankhonya wa mdziko lino zimene oyendetsa masewerowa ati ndi zokhumudwitsa koma zili chomwechi kamba ka zotsatira
zosapatsa chikoka. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Professional Boxing Control Board Lonzo Defector Zimba wavomereza kuti ankhonya ambiri sakupeza mwayi wa nkhonya zakunja kamba kuti mbiri yawo si yabwino. Sambanda ndi nkhani yonse. Pogwiritsa ntchito zotsatira za masewero ankhonya amene achitika mwezi wa Julayi komanso sabata yoyambirira ya mwezi wa August, bungwe la African Boxing Union ABU lati omenya nkhonya okhawo amene ali pa mndandanda ndovomerezeka kumenya nkhonya zolimbirana lamba miyezi 3 ikudzayi. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Professional Boxing Control Board Lonzo Defector Zimba watsimikiza za mndandanda wa African Boxing Union umene wadzaza ndi omenya nkhonya ochokera m'mayiko ena a SADC kupatulapo Malawi. Azimba ati pali zifukwa zingapo zimene zachititsa izi, koma zazikulu ndi zotsatira zosakhala bwino zomwe omenya nkhonya mdziko lino amapeza akapita ku mayiko akunja komanso kuchepa kwa nkhonya zalamba. Apapa zaonetsa kuti latest imene yabwera anyamata athu asanapezekepo. Nthawi zonse fight ina kuti mwina sunachite bwino ndi imene imapereka chance olo imakuchotsa mwayi wako umene ranking yako imatha kutsika. Pamene wamenya yayalamba pamakhala kuti masipe angapo wadutsa. Fight iliyonse adzitengera serious. Mmodzi mwa okonza masewero ankhonya Michael Chimaliza wati omenya nkhonya akuyenera kuchitapo kanthu kuti adzipezeka pa mndandandawu. Ife ngati ma boxing promoter ndifonyenera kuti ndeu tsogolo imekati kukonza kuti tidzakonzeko mwina nkhonya yayikulu yonena kuti mwina boxing mala kuna azathe kulimbirana nawo lamba jo ABU ndekuti chikana chimene ndichovuta sichingatheke ndekuti singathe kubweza ma boxing ndi okhaokha nkuzamenyerana kuno fama funa kuti kwanu kukhaleko boxer otali ranked. Ankhonya amayiko monga Democratic Republic of Congo, Ghana, Uganda, Tanzania, South Africa ndi ena ndi amene adzadza pa mndandanda wa African Boxing Union. Abonso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane titionenso mitu yake.